Psikoloji tarihinin gelmiş geçmiş en çarpıcı vakalarından biri Averyon'un vahşi çocuğu vakasıdır. Zamanı 1797 yılına ayarlıyor ve Fransa'da ormanlık bir alana gidiyoruz. La Caune adlı bir köyün yakınlarında üstü başı çıplak olan, her tarafı toz toprak içinde küçük bir erkek çocuğu bulunuyor. Kimseyle hiçbir şekilde konuşamayan ve vahşi hareketler sergileyen çocuk köylünün bir hayli ilgisini çekiyor. Bulduğu ilk fırsatta köyden kaçan çocuk bir sene sonra aynı bölgede 3 kişi tarafından tekrar yakalanıyor. Bu sefer bir eve götürülen çocuğa bir hafta boyunca bakılıyor, yemek veriliyor, bir güzel yıkanıyor ve giydiriliyor. Fakat vahşi çocuk ilk fırsatta tekrar kaçıyor. Bu seferki kaçışından sonra çocuk kendi isteğiyle arada bir tekrar ortaya çıkıyor. Özellikle acıktığı zamanlarda köylülerin evine gelen çocuk daha sonra tekrar ormanın derinliklerine dalıyor. 2 sene sonra 1800 yılında buz gibi bir kış gününde çocuk tekrar yakalanıyor. Bu yakalanışının ardından çocuk bir daha vahşi doğaya bırakılmıyor ve çocuğa köylü yerlileri tarafından bakılıyor. Asla konuşmayan, iki el ve ayağı üzerinde yürüyen ve anlaşılmayan garip garip sesler çıkaran çocuğu haberini alan Napolyon'un kardeşi Lucien Bonaparte çocuğu uzmanlar tarafından incelenmesini istiyor. Çocuk üzerinde inceleme yapan uzmanlar ergenliğe yeni girdiğinin kanısına varıyor. 12 yaşlarında olduğu düşünülen çocuğa Victor ismi veriliyor. Dönemin ünlü doktor ve eğitmenlerinden olan Gaspard Itard tarafından eğitilmeye başlanan çocuğun gelişiminin nasıl olacağı büyük bir ilgiyle takip ediliyor ve her gün yüzlerce ziyaretçi çocuğu görmek için bulunduğu eve akın ediyor. Çocuğu ilk başlarda insanlıktan tamamen uzak şekilde hayvanlara özgü davranışlarda bulunuyor. Sıcak ve soğuk ayrımını bile kavrayamayıp patateslere ulaşmak için eline kaynar suya defalarca daldıran, ağrı eşiği olmayan, doğada bulunmayan seslere ve ortam sıcaklığı gibi kavramlara karşı tepki vermeyen, uyumak ve yemek yemek dışında bir şeyle ilgilenmeyen, çevresine karşı sürekli tetikte olan, hiçbir şey üzerinden dikkatini toplayamayan çocuğun eğitimine ısrarla devam ediliyor. Çocuk üzerinde yapılan araştırmaların birinde işitme duyusunun tamamen doğayla uyumlu hale geldiği görülüyor. Çeşitli meyvelerin yere düşüş seslerine ve bazı hayvanların seslerine karşı anında tepki veren çocuğun çok yakından patlayan silah sesine karşı bir ilgi göstermediği de gözlemleniyor. Eğitimin başlamasından aylar sonra Victor sıcak soğuk ayrımını yapmaya başlıyor. Bu ayrımı yapmasıyla birlikte Victor'un gelişiminde bir patlama yaşanacağı belirtiliyor. İlk önce banyo yaparkenki suyun sıcaklığına dikkat etmeye başlayan çocuk, ıslak kalmamak için akşam saatlerinde banyo yapmaya yanaşmayan, daha sıcak hissetmek için kıyafet giyme, sarılma gibi olaylardan keyif ve huzur alma gibi davranışlar gösteriyor. Tüm bunları ilk defa ağlaması da takip ediyor. Victor'a okuma, yazma ve konuşma eğitimi verilmeye de çalışılıyor. İlk etapta insan seslerinin birbirini neredeyse hiç ayırt edemediği belirleniyor. 5 yıl süren bir eğitimin ardından çok az sayıdaki yazılı kelimeyi ayırt edebildiği ve sadece birkaç kelimeyi duyduğunda anlayabildiği görülüyor. Bununla beraber bazı kelime kartlarını kullanabilmeye başladığı da belirtiliyor. Fakat çocuk konuşmayı hiçbir zaman başaramıyor. Çünkü neredeyse hiçbir ses çıkartamıyor, kullandığı 3-5 kelimeyi ise anlamlarını kavrayamayan herkese ve her şeye karşı söylüyor. Günümüzde bazı hayvanların bile yazılı kelime ve sayıları ayırt edebildiğini biliyoruz. İşaret dili kullanarak konuşabilen, goril kokuyu bilen çoktur. Üstelik kelimelere tepki verme olayı kedi ve köpeklerde de mevcut. Dolayısıyla Victor'un bu gelişimi aslına bakarsanız uzmanları hayal kırıklığına uğratıyor, ancak özellikle psikologların ilgisini oldukça fazla çekiyor. Tüm bu olumsuzlukların yanı sıra çocuğun insanlarla daha fazla iletişim kurduğu görülüyor. İlk başlarda bir köşede oturup yalnızca acıktığını ve yorulduğunda insanlarla iletişime geçen çocuğun sonlara doğru Doktor Itard ve bakıcısı Guerin'in ile zaman geçirmeyi hayli sevdiği görülüyor. Aslına bakarsanız bu durum bile hayvanlar için geçerli. Sokakta gördüğünüz bir köpek ile ilk başlarda size yakın durmayacakken her gün beslemeye ve sevmeye devam ederseniz zamanla size bağlanacak ve aç olmasa bile yanınızdan ayrılmayacaktır. Asıl ilginç değişimse empati sahibi olmaya başlaması olarak gösteriliyor. Bakıcısı Guerin'in kocası öldüğünde yaşanan bir olay bu durumu gözler önüne sermiştir. Her akşam yemeğinde sofrayı aynı sayıda tabak koyan çocuk, o akşam tabağa koyduğu sırada Guerin'in hüngür hüngür ağlamaya başlamasının ardından tabağı masadan hemen kaldırılıyor ve bir daha asla koymuyor. Ağlama eyleminde yanlış bir şeylerin olduğunu sezebilmesi ve davranışları değiştirmesi psikologlara empati sahibi olduğunu düşündürüyor. Toplamda 6 yıllık eğitimin ardından Doktor Itard pes ediyor ve eğitimi bitiriyor.
40 yaşına kadar sessiz sedasız yaşayarak 1828'de ölen Victor'un hikayesinde öylece tamamlanıyor. Bu ilginç çocuğun psikoloji dünyasına bıraktığı mesaj ise zihinden engelli çocukların eğitilmesinin mümkün olabileceğiydi. Her ne kadar pek bir şey öğrenmese de böylece umutsuz bir vakada bile az da olsa bir şeyleri öğretebilmesi bunun en büyük bir nedeni. Böylece Victor tüm zihinsel engelli çocukların eğitim olanaklarını da farkında olmadan arttırmış oldu. Akıllarda kalan soru ise çocuğun doğaya kaç yaşında bırakıldığı ve nasıl sağ kalabildiğiydi. Teorilere göre ailesi tarafından 4 yaşındayken terk edilen Victor'un terk edilmeden önce zihinsel engelli veya sağır olduğu iddiası da mevcut. Victor'un yaşadıklarından çıkarılan başka bir sonuç ise dil eğitimlerinde kritik süreç denen bir zamanın bulunma ihtimali. Bu belli bir yaştan sonra dile hiç maruz kalmayan bir insana asla dil öğretemediğinize dair de bir teoridir. Özetle, insan doğasına ve psikolojisine yönelik önemli sonuçlara ulaşılmasını sağlayan Victor'un hikayesi özetiyle böyle. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.